So na I just sôn chydig bach ynglyn â phwy ydw i. Gwen ydw i, a dwi'n gweithio ar gyfer cymorth cyntaf iechyd meddwl Cymru. Shwmae Heilwen. Mae croeso mawr i chi yn ystod hwn, just sesiwn fered i hwn ynglyn â sut i oroesi sefyllfa dyn ni mewn ar hyn o bryd. Felly, dyn ni gyd mewn sefyllfa lle dyn ni'n ynysu. A mae croeso i chi wrth i ni fynd ymlaen, os oes unrhyw sylwadau neu cwestiynau gyda chi, rho nhw yn y blwch sylw oddi tan y fideo yma, a mae geisio ngorau i ateb y cwestiynau. Felly, dyn ni wedi bod mewn sefyllfa od nawr am, just y bod blwyddyn hyd yn hyn, a dwi'n gwybod bod mae pŵl o ole, mae yna obaith just ar y gorwel sydd mae'n teimlo mor hyfryd, a dwi'n credu bod gan fod y tywydd yn newid nawr, mae pobl yn chydig mwy positif, a mae hynny'n helpu. Ond dyn ni wedi bod mewn lockdown yma ers mis Rhagfyr nawr o leia, a dwi'n cofio nôl at blwyddyn diwetha ym mis Mawrth, a o'n i'n siarad gyda ffrind am hwn yn gynharach yn yr wythnos. A be o'n nhw'n dweud pan gaethon ni lockdown cyntaf, oedd popeth bach oedd e bron yn teimlo'n gyffroes, oedd e fel beth sy'n digwydd, beth sy'n mynd ymlaen fan hyn. Ond dwi'n credu wedi'r, be o'n nhw'n galw'r peth na yn ystod mis, efer Tachwedd, efer firebreak neu rhywbeth. Wedi hynny digwydd, dechreuodd pethau teimlo bach yn od eto, a wedyn erbyn y dolyg oedd pawb wedi cael llon bol, a dyn ni mewn lockdown, a dyn ni bod mewn lockdown nawr ers o leia 2 fis. Felly mae'n naturiol, dwi'n credu, bod pawb llawer ohono ni wedi dechrau cael digon firebreak na ni, dyna be oedd enw'r peth. A fel mae fe'n dweud yn y write-up ar gyfer y sgwrs yma, yn naturiol, fel bodau dynol, dyn ni'n greadau cymunedol. Mae'n bwysig i ni'n gallu siarad y pobl a rannu pethau. Mae'n rhywbeth bwysig i ni i gallu unieithu gyda'n gilydd. Mae'r sefyllfa yma wedi gwneud hynny'n anodd i ni. Dwi'n credu bod ni'n lwcus mewn ffordd bod gyda ni'r pethau sydd gyda ni. So pethau fel hwn, dwi'n gallu cyfarthrebu gyda ti, a dal yn gallu cynnal sesiynau hyfforddi. Dyna fy swyddi o ddydd i ddydd yw cynnal hyfforddiant iechyd meddwl, fel bod pobl yn gwybod sut i cynorthwyo pobl sy'n profi anhwylderau neu jyst ddim yn teimlo'n rhy dda. A dwi dal yn gallu wneud na oherwydd mae'r technoleg gyda ni gallu wneud hynna. A rai o'r pethau dwi'n mynd i sôn i chi ynglyn â ffyrdd i ymdopi chydig bach mwy os dyn ni'n teimlo chydig yn isel neu yn pryderus. Falle maen nhw'n swnio fel common sense, ond weithiau mae angen i rhywun atgoffa ni, tria hwn, mae hwn yn syniad da, cer nôl at hwn, mae hwn yn syniad da, mae hwn wedi gweithio o'r blaen. Felly, falle bod nhw'n swnio'n amlwg, ond dyna be fyddai'n trio wneud dros tua hanner awr, 50 munud nesaf. Felly, yn ôl at y teimlad yna, dwi'n credu gan fod hi'n naturiol i ni moyn gallu cyfathrebu gyda'n gilydd a bod gyda'n gilydd yn gorfforol a dyn ni methu ar hyn o bryd. Mae'r ymateb sy'n dod ohonyn ni o peidio gallu wneud hwnna hefyd yn naturiol. Dwi ddim just o ran bod yn saff hefyd, dwi ddim yn bwriadu yn sôn am unrhyw beth rhy drwm yn ystod y sesiwn yma, ond jyst rhag ofn cadwch eich hunain yn saff,
Os mae fe'n mynd yn ormod, ceri nôl paned a dewch nôl falle, gei di skip ymlaen chydig ar ôl i fi orffen. Ond weithiau, dyn ni just yn teimlo'n isel. Nid isel, der sydd gyda ni, dyn ni just yn cael dyddiau lle mae popeth yn teimlo bach yn ormod, neu dyn ni just yn teimlo'n drist, a falle dyn ni'n gwybod pam, falle does dim syniad gyda ni. Mae hynny'n iawn. Mae'n iawn i deimlo fel yna. Mae dyddiau fel yna yn digwydd. Yr un peth gyda teimlo'n pryderus neu gorbryder, weithiau mae pethau jyst yn teimlo'n gormod, fel o'n i'n gweud, a mae'r pryder yna, mae'r teimladau yna o bod yn... Mae pethau jyst yn ormod i ni. Mae hynny'n naturiol hefyd. A dyw hynny ddim yn meddwl ein bod ni'n profi salwch iechyd. Dyw e ddim yn meddwl ein bod ni'n sal. Yr un peth a weithiau dyn ni jyst yn codi yn y bore a dyn ni'n teimlo'n blinedig. Dyn ni ddim yn sal, mae jyst rhywbeth yn mynd ymlaen sy'n meddwl bod ni jyst yn cael un o dyddiau yna. A weithiau dyn ni'n cael ychydig ohonyn nhw, weithiau dyn ni'n cael wythnosau fel yna. Hefyd mae hynny'n iawn, mae rhaid i ni roi caniatad i'n hunain i deimlo, i beidio teimlo'n iawn trwy'r amser. Mae yna pwysau weithiau i os mae rhywun yn gofyn i ti ar y stryd, sut ti'n teimlo heddiw? Beth yw'r ymateb? Pob tro. Ie, dwi'n iawn, popeth yn iawn. Ond weithiau dwi ddim. A dwi'n deall pam fod pawb yn neud e, dwi'n neud e'n hunain. Dyn ni ddim moyn rhoi pwysau ar unrhyw un neu wneud unrhyw un i deimlo'n anghyfforddus. Ond mae rhaid i ni yn hunain cydnabod bod weithiau diwrnodau lle dyn ni ddim yn iawn. A mae hynny'n iawn yn enwedig yn y sefyllfa sydd gyda ni ar hyn o bryd. Felly bydd yn garedig i chi'ch hunain. Rwy'n diolch am y sylw, na i dod nôl at hwnnw mewn munud. Felly, a fi nawr mewn i rai syniadau ynglyn ag ymdopi gydag unrhyw teimladau fel hyn cyn iddyn nhw dod yn rhywbeth mwy. Dyna'r peth mae pawb yn becso amdano fe ar hyn o bryd yw bod ni'n mynd i gael rhyw epidemig newydd o ran iechyd meddwl. A mae yna berygl o hynna. Ond mae yna pethau dyn ni'n gallu gwneud i geisio i wneud yn siŵr na fydd hynny'n digwydd. Just fel pethau sydd rhaid i ni wneud yn bersonol, nid pethau mae pobl arall yn gallu wneud i ni. Felly'r pwynt gyntaf sydd gyda fi, ac eto dwi'n ymddiheurio os yw hwn yn gwbl amlwg, cadwch mewn cysylltiad. Dwi'n gwybod fel mae yna diagnosis gyda fi o anhwylder ddeuddegwn. A weithiau os dwi'n cael dyddiau, lle dwi jyst yn teimlo'n isel, dim byd i wneud gyda'r bipolar. Dwi'n becso i ddweud wrth rhywun, dwi'n teimlo bach yn isel heddiw, rhag ofn iddyn nhw meddwl bod fi'n mynd yn sal. Neu rhag ofn i mi falle meddwl fy hun bod fi'n mynd yn sal. Ond mae'n bwysig iawn bod ni'n cadw'r cysylltiad na gyda'n heulu ni a gyda'n ffrindiau. Ac i fod yn onest, oherwydd falle bod nhw ddim yn teimlo'n iawn chwaith, a os ni'n dweud bod ni'n iawn trwy'r amser, mae yna perygl yna bod pawb yn teimlo, mae fe fel contagion, contagion, dwi'n alright, dwi'n iawn, popeth yn iawn. Felly, cadwch mewn cysylltiad, a fel gwedais i jyst nawr, mae pethau'n mwy haws fel na maen nhw wedi bod erioed, dwi'n credu, o ran gallu cadw mewn cyswllt gyda pobl. Gallu fod yn helpu ni os dyn ni'n ceisio cysylltu, mae video calls yn rili dda. Dwi'n wneud nhw gyda ffrindiau fi, gyda'n heulu. Dwi'n siŵr bod llawer o bobl yn wneud hynny ar hyn o bryd. Pan o'n i'n trafod y sgwrs yma gyda'r dyn dwi'n gweithio gyda fe, wedodd e hefyd rhywbeth, felly mae cysylltu'n creadigol yn gallu fod yn help hefyd. Mae fe'n wneud pethau gyda'i deulu, fel chwarae bingo ar nosweithiau Gwener a ni'n wneud quiz. Mae nhw'n gallu helpu hefyd, dim problem Heilwen, sori am y tech hiccup yna. Mae nhw'n gallu fod yn tipyn bach o hwyl a teimlad yna o
pethau'n teimlo bach yn normal. Ti'n gwybod bod pethau fel o'n i'n wneud o'r blaen sy'n gallu just normaleiddio'r pethau odd sy'n digwydd ar y funud. Cysylltu'n bositif ar grwpiau a'r weblyfr, enghraifft. Nawr, mae fe'n gallu bod bach o minefield. Dwi'n gwybod cyfryngau cymdeithasol. A mae pwynt arall gyda fi ar, fel sub-pwynt ar y pwynt nesaf sydd gyda fi ynglyn â cyfryngau cymdeithasol, pethau fel weblyfr a trydar y pethau. Ond maen nhw'n dda, maen y ffungsiwn yna dyn ni'n gallu defnyddio fel grwpiau yna sy'n bositif. Maen y cymunedau dyn ni'n gallu ymuno â nhw, fel weithiau maen nhw fel fforwm lle ni'n gallu rannu fel dyn ni'n teimlo, neu unrhyw hobïau sydd gyda fi. Dwi'n aelod o sawl grŵp cerddorol oherwydd dyna beth dwi'n dwlu arnyn nhw, a maen nhw'n cadw fi fynd. Dwi'n gwybod maen nhw'n swnio bach yn sad, ond dwi'n dwlu ar y fan pages yna lle dwi'n gallu mynd a just trafod y cerddoriaeth dwi'n hoffi a'r cerddorwyr dwi'n hoffi. So maen nhw'n gallu helpu, ond dwi'n deall hefyd bod na bach o technology overload yn mynd ymlaen hefyd, lle dwi'n mynd i sôn am hynny mewn chydig hefyd. Felly, ond dyn ni'n gallu defnyddio fe fel rhywbeth positif os dyna be dyn ni'n ceisio wneud. Un pwynt arall, jyst i mynd nôl at teimlo'n isel neu teimlo'n bryderus. Fel dwedais i, maen nhw'n teimladau cwbl naturiol yn enwedig ar y funud. Mae gas gen i'r syniad yma bod rhaid i ni cyfaddef bod ni ddim yn teimlo'n dda. Na, dyn ni'n cyfaddau rhywbeth, dyn ni'n euog ohono fe, dyn ni'n cyfaddau fi lladd rhywun. Dwi'n gwybod mae hwnna'n extreme, ond, wel, ti ddim yn gwybod. Dyn ni ddim, dwi ddim yn credu dylwn ni teimlo fel bod ni'n cyfaddau o teimlo'n isel neu yn teimlo'n pryderus am pethau, ti'n modd. Ond dyna'r syniad, mae'r iaith dyn ni'n defnyddio ynghylch iechyd meddwl, mae fe'n rhywbeth bwysig, felly os ni'n gallu newid y pwyslais yna a just sôn neu dweud wrth rhywun bod ni'n teimlo fel na, mae hynny'n ffab. Mae gyda pawb, mae Hywel newydd dweud bod cerddoriaeth sy'n cadw fe fynd eleni hefyd. Mor drist yw e bod cymaint o'n cerddorwyr ni ar hyn o bryd yn dioddef oherwydd dyn nhw ffili recordio, dyn nhw methu mynd mas i gigs a pethau fel yna, a mae cerddoriaeth wedi dod o cymaint o hapusrwydd i ni a gobaith i ni, dwi'n credu hefyd dros y blwyddyn diwetha. Pwynt nesaf sydd gyda fi yw dysgu i tawelu'n meddwl ni. Dwi'n gwybod mae fel buzzword mindfulness neu ymwybyddiaeth ofalgar, ond mae fe'n buzzword am reswm. Mae fe'n hynod o effeithiol mewn stopio pobl teimlo'n isel neu yn mynd yn llai isel, ac o ran reoli teimladau o orbryder. Mae yna canolfan ar gyfer mindfulness, un yn Oxford gyda ni, Mhrydain, ac un Mhrifysgol Bangor hefyd, a maen nhw'n gwneud loads o ymchwil ar sut mae hwn yn helpu bobl, ond maen nhw wedi profi trwy eu ymchwil nhw bod hynny'n rhywbeth effeithiol. Nid just myfyrion neu meditation yw mindfulness gyda llaw. Mae yna sawl techneg dyn ni'n gallu defnyddio sy'n ynglwm â ymwybyddiaeth ofalgar. Pwyslais yw bod yn y pryd, yn yr eiliad fel dyn ni. Mae yna hen dywediad lle mae pobl yn credu bod os ni'n teimlo rhy isel, dyn ni'n byw yn y gorffennol, a os ni'n pryderus, dyn ni'n byw rhy bell yn y dyfodol. Felly mae yna werth yna o talu sylw
ar yr eiliad, ar y foment dyn ni mewn ar hyn o bryd. A just cydnabod bod dyn ni'n saff, a popeth yn iawn ar hyn o bryd. Does dim rhaid meddwl am fori, does dim rhaid meddwl am wythnos nesa, mis nesa, blwyddyn nesa. Reit nawr, be dyn ni'n gallu wneud nawr ynglyn â fel dyn ni'n teimlo, a os na ffordd ni'n gallu fel reoli unrhyw teimladau sydd gyda ni sydd yn negyddol neu'n pryderus. Mae yna llyfr hynod o dda nath newid fy mywyd i, a ddweud y gwir. Mindfulness, na i roi yn y sylwadau, Mindfulness, Finding Peace in a Frantic World. Sgen i ddim copi yma, oherwydd pob tro dwi'n prynu copi, dwi'n rhoi copi i rywun. Felly, ond mae fe'n llyfr really dda. Dwi'n credu ti fod i darllen y penodau wythnos i wythnos, a mae 8 ohonyn nhw. A mae yna meditation sy'n mynd gyda hynna hefyd. Mae fe'n llyfr dda. Dwi'n trio meddwl am enw'r dynion o sgwennu fe. Mark Williams a Danny Penman. Dwi'n eitha siŵr, ond fe roddai link yn y sylwadau ar ôl hwn. I fynd nôl at cyfryngau cymdeithasol, o ran tywelu meddwl ni, tacluso nhw. Os ti'n sylwi, os ti'n neud scroll ar yr hen web lyfr fel fi, dyma beth dwi'n neud yn y nos ar ôl gorffen gwaith. Dwi'n eistedd, mae dy fi rhyw step oherwydd dwi'n eitha byr ar gyfer y cegin, a dwi'n eistedd ar y step yna yn y gegin, a dwi'n mynd ar scroll ar Facebook am 5 munud, a dwi jyst yn cofio, just cyn Nadolig, oedd pawb jyst yn mynd off am Donald Trump a Brexit, a oedd e'n ormod. Cofiwch bod chi mewn reolaeth o dy web lyfr, o'r trydar. Mae yna button unfollow. Mae croeso i chi just roi push ar y button hwnna ar pwy bynnag mae rhaid i ti. Os mae rhywun yn rili negyddol a mae hynny'n tynnu ti lawr ar web lyfr, just gwasgwch unfollow. Sdim rhaid i chi mynd rhy extreme a unfriendo nhw, ond mae hwnna'n gallu just tacluso lan pethau ti'n gweld pan ych chi ar web lyfr, yr pethau negyddol yna. Hefyd, mae hwn yn gallu bod yn dda iawn, a mae fe'n gallu bod yn anodd, yw cymerwch brec o'r newyddion. Weithiau mae just newyddion, mae fe fel onslaught neu barrage sy'n dod trwy ar ffôn fi. Heddiw mae fe wedi bod yn complete Meghan, Harry, Piers Morgan. Pam dwi'n gwybod, dim diddordeb gyda fi. Ond cymerwch brec o'r pethau yna hefyd, does dim rhaid i ni, dwi'n gwybod bod yna temptation yna, pob tro mae rhyw update yn dod trwodd o ran Covid, ond mae llawer o bobl, dwi wedi cael digon o gweld y rifau sy'n dod trwodd. Does dim rhaid i ni cael obsession dros y peth, yn enwedig os mae fe'n neud i ni teimlo bach yn pryderus neu'n isel. Y teimlad arall sy'n gallu digwydd ar hyn o bryd hefyd, jyst i fynd nôl at y pwysigrwydd cysylltu gyda phobl, yw teimlo'n unig. A hyd yn oed, dwi'n byw ar ymhen fy hun, felly dwi'n gyfarwydd ar teimlad yma. Ond dwi actually wedi bod yn iawn, bod hynny dwi'n siŵr y swnio'n odd, ond fy mod i'n byw ar ymhen i hi. Dwi wedi bod yn eithaf iawn, oherwydd mae llawer o grwpiau gyda fi, dwi'n cysylltu gyda nhw pob dydd. A mae hynny wedi wneud lot o wahaniaeth i fi. Mae rai pobl, hyd yn oed os rwy ti'n byw yn yr un tŷ a rhywun arall neu teulu, mae fe dal yn gallu teimlo'n unig, hyd yn oed os ti'n byw mewn tŷ a gyda rhywun arall neu gyda partner. Mae rhaid i ni bod yn garedig bod hynny'n iawn hefyd. Mae fe'n iawn i deimlo hynna hefyd. Jyst i mynd nôl at cysylltiad yna. Arferion, routines. Dyma'r ran nesaf sydd gyda fi. Nawr te, os mae babanod gyda ti, ti'n gwybod pa mor bwysig cadw'r babi mewn
arfer neu mewn rwtîn pa mor bwysig ydy hynny. Eto, fel bodau dynol, creatures of habit, dyna be maen nhw'n gweud, a mae fe'n bwysig i ni. Mae fe'n gallu, mae'r temptation yna hefyd ar hyn o bryd, os mae pobl ar furlough neu os dyn nhw methu gweithio oherwydd y pandemig yma, mae yna temptation yna i cysgu mewn yn y bore oherwydd does dim, mae'n teimladau o bod yn ddibwrpas. A mae sawl ffrind gyda fi sy'n teimlo hynna ar hyn o bryd. Mae fe'n upsetting, ti'n gwybod, bod yna pobl yna, a wedyn mae yna pobl ar yr ochr arall lle mae pobl wedi cael ei bod yn furloughed yn y gwaith, a mae mwy o waith gyda nhw i wneud. Felly, dyn ni gyd yn teimlo hwn yn hollol wahanol, pwy bynnag ydyn ni. Ond mae'r arferion yma sydd gyda ni, just o ddydd i ddydd, maen nhw'n bwysig, a os wyt ti'n gallu adeiladu un newydd, mae hynny'n, a rhywbeth iechus, mae hynny'n gallu bod o help enfawr. Dwi wedi newid arferion fi dros 6 mis diwetha. Dwi'n credu roddodd run yn y sylwadau gynharach rhywbeth am SAD, Seasonal Affective Disorder. Weithiau yn ystod misoedd Hydref a Gaeaf, mae mood fi'n mynd bach yn isel hefyd. Felly, nes i cymryd yr offensif, a pob blwyddyn dwi'n trio rhywbeth newydd i geisio osgoi teimladau fel yna. A eleni, yr her oedd i godi am 6 o'r gloch y bore. Dwi ddim yn morning bird o unrhyw stretch, ond i godi am 6 y bore, hyd yn oed os oedd e'n dywyll, a mynd allan i gerdded pob dydd. Dechreuais i gyda 1 milltir, a nawr dwi'n cerdded 5 milltir pob bore. Os bys ti wedi dweud hwnna i fi blwyddyn yn ôl, bys ti ddim wedi credu ti o gwbl. Ond mae fe wedi wneud cymaint o wahaniaeth i fi o ran fy lles a fel dwi'n teimlo. Felly mae hynny wedi dod yn arfer i fi i wneud hwnna, i godi, i mynd mas. A beth sy'n digwydd yn ein meddyliau ni ac yn ein corff yw, esgusodwch fi, mae'r corff a'r meddwl yn dod yn arfer yr arferion yma. A maen nhw'n gwybod pryd i ddisgwyl pethau gwahanol. Felly dwi'n siŵr dych chi gyd wedi clywed am y circadian rhythm. Dwi'n dweud mewn pan dwi'n hyfforddi, dyn ni gyd yn walking bags of hormones. Mae'r hormonau sydd gyda ni, maen nhw'n reoli popeth, o pryd dyn ni'n codi, pryd dyn ni'n teimlo'n cysglyd, pryd dyn ni eisiau bwyd. Felly, os dyn ni'n gwneud pethau'r un amser pob diwrnod, mae'r corff a'r meddwl, dyn nhw ddim yn mynd i panics. Os dyn ni ddim yn bwyta am oriau, mae'r corff yn mynd i panics, a dyn ni'n gallu teimlo'n grac. Mae pobl wedi sôn am bod yn hangry. Mae fe'n peth. Mae fe'n peth. A'r un peth gyda teimlo'n cysglyd hefyd, os dyn ni ddim yn cadw arferion, mae fe'n gallu... Mae fe bron fel cael jet lag pob diwrnod os dyn ni ddim yn cael arfer cwsg yn iawn. A mae fe'n cymryd disgyblaeth i wneud, dwi'n deall hwnna, ond mae fe'n wneud cymaint o wahaniaeth i lles pobl, felly mae fe'n werth trio gwneud, hyd yn oed os dyn ni ddim yn teimlo fel wneud e, mae fe'n werth trio cadw at habits yna a'r arferion yna. Rhywbeth arall i sôn amdano fe yw dŵr a bwyd. Dwi'n sôn lot am hunan gyfrifoldeb. Mae rhaid i ni gymryd cyfrifoldeb ynglyn â'n iechyd ein hunain. A rhan o hwnna yw sicrhau bod ni'n yfed digon i'n cyrff a i'n meddyliau ni gallu wneud beth ni'n gofyn ohonyn nhw trwy'r dydd am yr holl dydd. A'r un peth gyda bwyd. Os wyt ti'n feddwl beth dyn ni'n wneud gyda
tabledu. Os mae'r doctor yn rhoi tablets i ni, os dyn ni'n teimlo'n isel neu os dyn ni'n sal, ti'n bita nhw. Felly dyw e ddim yn stretch mawr i gallu credu bod y bwyd dyn ni'n bita, mae hwnnw hefyd yn mynd i cael effaith enfawr ar fel dyn ni'n teimlo, a'r pethau dyn ni'n meddwl, a'r ein lles just yn gyffredinol. Nod arall o ran disgybleth a bwyta a dŵr, yfed, cwrw, gin, vodka. Dros y blwyddyn diwethaf, mae cymaint o cynnydd di bod o ran pobl yn defnyddio sylweddau. A dwi ddim yma i beirniadu neb. Os mae yna pobl yn defnyddio, mae fe'n dealladwy eto. Os mae pobl yn defnyddio neu'n or-defnyddio sylweddau, mae fe'n gallu bod oherwydd bod nhw'n teimlo'n isel neu'n teimlo'n pryderus. Peth bwysig i wneud yw i sicrhau bod pobl ddim yn teimlo fel eu bod nhw'n cael eu beirniadu am defnyddio nhw. Ond mae yna cynnydd enfawr wedi bod, dwi'n cofio yn ystod y lockdown cyntaf, gaethon ni yn mis Mawrth, pob dydd Gwener oedd botel o gin gyda fi. Dwi wedi dod allan o'r arfer hwnnw, arfer drwg oedd hwnnw, a doedd e ddim yn techneg ymdopi dda iawn neu'n iachus iawn i gael. Just bydd yn ymwybodol o'r meintiau ti'n yfed os yw hynny'n dod yn broblem, oherwydd mae yna temptation yna eto i just fel escapism yn dweud. Ond dwi ddim yn ffordd o ymdopi dda iawn. Bydd yn gynhyrchiol ac yn greadigol, dyma'r pwynt nesaf. Hyd yn oed, os wyt ti'n furloughed neu os mae gwaith yn dawel, paid yn meddwl eich bod chi'n ddipwrpas. Ti'n gallu gwneud unrhyw beth rwyt ti moyn, a dwi'n gwybod, mae hwnna'n sôn fel Thin Lizzy lyric, ond rwyt ti'n gallu gwneud hwnna. Mae fe'n bwysig eich bod chi'n gwneud pethau fel bod chi'n teimlo fel chi'n bod yn gynhyrchiol hefyd. Newch restrau o pethau hoffech chi wneud, neu nodau sydd gyda ti. Fel fi, hoffwn i gerdded pob dydd, dechrau gyda milltir a mynd lan at 5. Mae'n nodau yna wedyn i chi anelu atyn nhw i gyrraedd. Mae cymaint o bobl di wneud fel DIY hefyd dros y lockdown. Mae fe'n ffab. Dyna rhywbeth arall. Mae wastad rhywbeth gallwn ni fod yn gweithio ato fe. Hyd yn oed os does dim gwaith gyda ni, neu os dyn ni ddim yn cael, os dyn ni'n furloughed, dyn ni dal yn gallu cael teimladau o bwrpas. A byddwch yn greadigol hefyd. Os oes rhyw diddordeb gyda chi mewn rhywbeth, dechreuwch wneud e. Mae pobl yn wneud knitting, mae pobl yn chwarae cerddoriaeth, mae pobl sy'n dda iawn gyda chelf. Triwch pethau newydd. Mae fe'n dda iawn i ni i gael hobïau da fel yna, lle mae yna outlet creadigol arno fe. Felly, cer amdani. Rowch nod i chi ac anelwch am hwnna, ond byddwch yn realistig, fel bod chi ddim yn teimlo fel os ydych chi ddim yn cyrraedd hynna, mae hynny'n gallu gwneud i chi teimlo bach yn rubbish. Felly newch yn siŵr eich bod chi'n anelu'n dda, ond yn isel ac yn cynyddu hwnnw. Pwynt nesaf yw distraction techniques. Mae pobl yn gallu teimlo'n euog am wneud rhain, ond pethau dwi'n sôn am yw just pethau dyn ni'n wneud ar gyfer yr escapism yna. Pethau dyn ni'n wneud just i gwbl teimlo fel bod ni rhywle gwahanol. Bydd pawb gyda un unigol iddyn nhw bod nhw'n wneud. Ar gyfer rai bobl bydd yn video games. Paid teimlo'n euog. Os mae rhaid i chi cael yr escapism yna, os oes rhaid i chi just stopo'r byd am eiliad, cer amdani. Gwyliwch y raglenau. Newch binge watch ar Netflix.
neu binge darllenwch, dyna be dwi'n neud, dwi'n ffeindio llyfr sydd wedi cael ei setio yn efrog newydd neu rhywle bell i ffwrdd, oherwydd dwi ddim yn gallu, neb yn gallu hedfan ar y funud neu mynd ar gwyliau. A dwi'n mynd yna wrth ddarllen, a mae hynny'n iawn, mae fe'n really nice actually i wneud hynna, mae fe'n hyfryd i cael y ffyrdd o escapism sydd gyda ni, dyn ni'n gallu wneud mor hawdd ar y funud. Netflix, mae'n ffab. Fel wedys i'n gynharach, dyn ni'n lwcus mewn ffordd bod hwn wedi digwydd pan fod e. Ti'n gallu, fel bydd y pandemig yma heb Netflix, byswn ni ddim wedi goroesi'r peth yn credu heb Netflix a llyfrau, Kindle. Felly, ie, mae fe'n gallu bod yn rhywbeth neis, a fel wedys i, paid teimlo'n eog o ran wneud pethau fel na, pethau neis. Rhywbeth arall sydd gyda fi yw i gofio pob diwrnod i ymarfer diolchgarwch, gratitude. Pob nos cyn i fi mynd i gysgu, dwi'n meddwl am 3 peth dwi'n diolchgar bod nhw gyda fi, neu bod nhw wedi digwydd. Felly, os nath, bore yma, nath ffrind FaceTime o fi pan o'n i really angen siarad gyda rhywun, dwi'n really diolchgar am hynny. Dwi'n really ddiolchgar ar y funud bod y tywydd wedi bod mor braf a bod ni wedi bod mor lwcus i gael hwnnw. Pethau fel na. Rhywbeth arall dwi'n newydd ddechrau wneud, just i gael bach o obaith, ydy 3 peth yr un amser a hwnnw, dwi'n edrych ymlaen atyn nhw. Felly, mynd i gig, dwi'n methu aros mynd i gig, dwi'n methu aros mynd ar fy ngwyliau. A mae meddwl am pethau fel yna, hyd yn oed eistedd lawr a cynllunio pethau yna. Gwna fe. Os mae hynny'n neud i chi teimlo'n dda, weithiau mae fe'n neud i fi teimlo'n brili, just edrych ar flights bob man a trio meddwl lle dwi'n gallu mynd nesaf. Weithiau mae hynny, dyna'r peth ola dwi eisiau gwneud oherwydd mae fe'n neud i fi deimlo fel dwi'n colli mas ar rhywbeth ar y funud. Mae rhaid iddo chi bod yn hyblyg gyda hwn. Mae rhaid i hwn fod yn cynllun adaptable. Mae yna loads o syniadau yna. Dwi wedi sôn amdanyn nhw dros y hanner awr diwetha. Ond bydd rhaid i chi fod yn hyblyg a bydd yn garedig gyda'ch hunain hefyd. Dyn ni gyd i mynd trwy trauma enfawr dros y blwyddyn diwetha. Beth bynnag dyn ni'n gallu wneud sy'n iachus i edrych ar ôl ein hunain ar y funud, cer amdani, heb deimlo'n eog. Y pwynt olaf sydd gyda fi, dwi'n gwybod nes i sôn ar y dechrau oherwydd, just oherwydd dyn ni'n cael dyddiau neu wythnosau lle dyn ni'n teimlo'n isel, neu dyddiau neu wythnosau ble dyn ni'n teimlo'n pryderus. Dyw hynny ddim yn meddwl ein bod ni'n dioddef o salwch iechyd, ond falle bod ni. Os mae fe'n mynd yn ormod a dych chi ddim yn teimlo'n dda, neu os mae fe di mynd ymlaen am gwed mis, neu cwbl o wythnosau os mae pŵl isel yna gyda chi dros cwbl o wythnosau, please cer i'r doctor mwyn cael cymorth yna sydd angen arnoch chi. Cofiwch hefyd bod yna loads o adnoddau ar y we sy'n dda iawn hefyd. Mae gwefan meddwl, Mind Cymru, mae yna loads o PDFs yna, a dwi'n gwybod bod grŵp meddwl hefyd gyda loads o stwff iaith Gymraeg sy'n really, really dda. Ond paid a teimlo fel eich bod chi'n methu. Mae'n really, really bwysig i gysylltu â phobl neu ar pobl proffesiynol. Felly, dwi jyst yn mynd i gael look ar y sylwadau. Croeso i chi hefyd i roi unrhyw gwestiynau mewn fyna hefyd. Be sy'n mynd mlaen yma? Wedi gwneud hwn ar Facebook wythnos am y tro cyntaf. Wedi rhoi stop ar gwylio'r newyddion cyn gwely. Mae hwnna'n syniad gwych. Maen nhw'n gweud hefyd, diolch i chi Heilwen. Maen nhw'n gweud, paid mynd ar dy ffôn, mae'n rili hanodd, dwi'n gweld hi'n rili hanodd, paid mynd ar dy ffôn cyn mynd i'r gwely hefyd, a'n enwedig os mae'n newyddion arno fe, hefyd mae fe'n gallu bod fel information overload, a just cyn cysgu, dwi ddim yn syniad da o gwbl. Hawel, dwi wedi bod yn ffeindio fe'n anodd iawn yn ddiweddar i fynd allan i gerdded, ond pryd dwi yn mynd, dwi'n cael bydd ohoni.
Absolutely. Dyn ni ddim yn gallu wneud y pethau yma pob diwrnod. Weithiau mae gyda fi fel drill sergeant yn fy mhen yn dweud, just na fe, na'r flipping thing na, ti ddim moyn wneud. Weithiau mae hynny'n wicked, dwi angen drill sergeant, ond mae fe'n gallu bod yn anodd. Weithiau mae fe'n teimlo fel bod wal gwydr yna, a dyn ni methu mynd trwodd. Beth bynnag dyn ni'n neud? Brwsio danydd? Na, nid heddiw. Mynd allan mynd am dro? Na, ddim mynd i digwydd heddiw. Ond mae'n y dyddiau lle mae'r wal yna, dyw ddim na, a dyn ni'n gallu neud be dyn ni'n gallu, pryd dyn ni'n gallu neud e, heb roi gormod o bwysau ar ein hunain. Iawn te, os na rhywbeth arall? Os ddim, na i adael hwn nawr. Mae'n ddrwg iawn gyda fi gyda ni'r technical hiccup yna. Mae'n drist iawn bod hynny wedi digwydd, ond gyda ni na yn y diwedd. Fe roddai enw'r llyfr yna hefyd yn y sylwadau, ond diolch iawn i chi gyd am wylio a edrychwch ar ôl eich hunain. Diolch bawb.